Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Эшшо одӥг выль школа ӧсъёссэ вӧлъяз. Эгра ёросысь Кушъя гуртысь дышетсконние сӥё-дано усьтӥз элькун президент. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Сохранение от всякого зла. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвы ради. Эгра ёросысь Кушъя черкогуртын туж кема возьмазы выль школа. Дышетӥсьёс сое вӧсяны ик малпазы. 18 дышетӥсьёсмы, ваньмы паймиськом но шумпотӥськом, что вот 10 толэзьын таӵе чебер школа милем пуктӥзы шуыса. Туж бадӟым тау президентмылы, президентской программае шедимы. Табере та инты гуртоослы карын кадь потэ. 100 аръем пу школа интыын йӧн-йӧн юрт. Татын школа гинэ ӧвӧл, кык группаен нылпи сад но. Таӵе выльдӥськон элькун президентлэсь кузьым. Эгра ёросысь гурт возёс удыс азинлыко ужа. В 90-м году игринцы производили 17 тысяч тонн молока, а в прошлом году уже более 20. И по надоям за 5000. И я думаю, в новой пятилетке, которую мы сейчас формируем, будет строчка: «Строительство в Игре плавательного бассейна и ледовой крытой арены круглогодичной». Выль дышетскон аре Кушъя школае 80 пиналъёс мынозы. Туала оборудование, спортзал соос понна. Нылпи садэ 40 кузя мынӥсьёслы но чылкак выль мебель. Кушъяе вуылӥз Москваысь журналист но. Солы Александр Волков ивортӥз: туэ Удмуртиын 10 выль школаос усьтӥськозы, сомында ик нылпи садъёс, огъя 4000 интыос. Светлана Добрякова, Марина Баль, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаослэсь выль дышетскон арлы дасьлыксэс эскеронлэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Ог 70 процентаз школаосын быдэстэм ужъёс умоен лыдъямын. 1-тӥ куарусёнозь сюлмаськытӥсь дышетсконниос уз кыле но, ваньзы дыраз усьтӥськозы шуыса оскон вань, пусъё элькунысь дышетонъя но наукая министерствоын. Куд-ог муниципал кылдытэтъёсын школаосты кутон кылем арняе ик йылпумъяськиз. Со Глазов, Камбарка, Сюмси, Ува но Шаркан ёросъёс, Вотка но Можга каръёс. Со дыре ик Вотка ёросын ӝыныез гинэ школаос выль дышетскон арлы дасесь. Элькунысьтымы тросаз ёрос эмъюртъёсын тыршисьёслы катъя чаклам уждунэз будэтон дырыз дыръя быдэстэмын ӧй вал. Со сярысь ивортӥз элькунысь ужъя кун инспекцилэн кивалтӥсез Олег Украинский. Та толэзе инспекторъёс Воткинскысь поликлиникаосы, Каракулино но Шаркан ёрос эмъюртъёсын эскеронъёс ортчытӥзы. Трос тырмымтэос шараяськизы Шаркан ёрос эмъюртын. Отын ужасьёслы куартолэзьысен уждунзы будэ шуыса ивортэмын ӧй вал. Бухгалтериязы ватсам тыронъёсын ужкагазъёс ик дасямтэ. Со вакытэ ик уждунзылэн шоро-куспо быдӟалаез мийым сярысь синэмын. Куд-ог ужасьёслэн та дырлы юнматэм мыротлэсь но уждунзы ичи. Соин валче эмъюртлы 30 сюрс манет штраф сётэмын, кивалтӥсез алэмын. Саранскын ортчоз Россиысь финн-угор калыкъёслэн витетӥ съездзы. Кин Удмуртиысь пыриськоз ӧтчаме, со сярысь «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомаз вераськизы. Саранскын, Мордовилэн шоркараз, Россия Федерациысь финн-угор калыкъёслэн съездзы 27-тӥ — 28-тӥ куарусёнэ радъяськоз. Удмуртиысь отчы 13 делегат быръемын. Со сяна, 10 адямиос эскерисьёс чотын мынозы. Вазь на шараяны списокез, кин мыноз, малы ке шуоно, та адямиос чектэмын гинэ, татын куд-ог воштӥськонъёс но луыны быгатозы на, кинэ ке ватсаса пыртозы на. Элькунысь делегатъёс пӧлын таяз радэ выль ёзчиос но егитъёс пыртэмын. Ӧтчаме люкаськемъёс ньыль секциосъя ужалозы. Эскерозы кыл но дышетон, лулчеберет но иворсётон сэзнэт, тазалык, семья, егитъёс сярысь ужпумъёсты. Туннэ нунал шӧдӥсько, одно ик юнматэмын луоз резолюциын сыӵе курон: Россия Федерация кивалтэтлэн структураз одно ик, али туж меӵ вераськон мынэ, пыртыны кулэ нимысьтыз министерство. Со министерство йӧскалык политикая. Россия Федерациын йӧскалык политикая департамент вань ке но, солэн статусэз лябгес, шуэ «Удмурт кенешлэн» кивалтӥсез. Нош нимысьтыз министерство луиз ке, луонлыкъёс но тросгес кылдозы. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Ильшат Тагиев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт вылтусо флешка — тунсыко кузьым. Дэбес ёросысь Зар-Медло гуртысь егит кибашлыос калыкез абдратыны быгатӥзы. Соос пулэсь флешка лэсьто. Табере вазиськонъёс люкасько но люкасько. Малы пулэсь лэсьтэм флешкаос калыклы сокем сюлэмзыя луизы, тодэ Пётр Пушкин. Дэбес ёросысь Зар-Медло гуртысь Николай Тутаев но Данил Поздеевъёс матысь эшъёс. Кыӵе уж борды уг кутско, котькудзэ тыршо ӵошен быдэстыны. Тани пулэсь флешка кылдытонэз но огкылысь малпазы. Нош таӵе малпанэ пияшъёсты улонысь огшоры учыр вуттӥз. Как-то Даниллэн флешкаезлэн корпусэз тӥяськиз вал. Со малпаз, а малы бы пуысь ӧвӧл лэсьтыны сое. И собере ми малпаським, кызьы пуысь сое лэсьтыны. И йырамы лыктӥз, мар, пу брусокысь, мар, корпус лэсьтыны. Туж кема малпаським, кызьы сое лэсьтыны. Со бӧрсьы валам. Пулэсь флешкаосты лэсьтон ужен пияшъёс ӝыны ар тыршо ни. Ужзы мынэ. Гуртазы соосты пичи ужбергатӥсьёс шуисьёс но вань. Уго зэмзэ но, пулэсь лэсьтэм флешкаоссы калыклы ярамон луизы. Интернетын пу флешкаослэн туспуктэмъёссы потэм бере, соосты коньдонэн басьтыны мылкыд карисьёс но шедизы. Удмурт шимъем флешка тунсыко кузьым. А милям одно ик таӵе резьбаосыз вань. Удмурт тани кизили. Ну, ми тае, этот, чеберъятӥськом геометрической резьбаен, яке тани суредаськом но. Колялэн атаез шумпотэмзэ уг ваты, пиеныз данъяське. Лэсьтэм флешкаоссэ вузаса, семья бюджетлы пияш шӧдскымон табыш поттӥз ни. Школалы дасяськон вакыт вуиз. Дӥсь но дышетскон тӥрлык басьтыны Коля туэ ачиз коньдон люказ. Мон сокем зэм но уг юалляськиськы. Тодӥсько, со урод ужен уг выро. Коньдонзэ асьсэлы ик яра. Мамазылы но сёто. Флешкаос лэсьтэм сяна, пияшъёс малпало на пулэсь клавиатура но мышка быдэстыны. Кыӵе со луоз, пичи ужбергатӥсьёс ӧз вералэ. Секрет фирмы, шуизы. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Песянайлы сӥзем памятниклы тужгес усто проект кылдытонъя конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Удмуртиысь культурая министерстволэн пресс-службаез ивортэмъя, вожвылъяськонэ укмыс ужъёс ыстэмын вал. Соосты дасязы архитекторъёс, графикъёс, дизайнеръёс но мукет художникъёс. Жюри тужгес устоен лыдъяз Москваысь Александр Доронин скульпторлэсь проектсэ. Композицилэн шораз интыямын керттӥськыса пукись песянай. Со котырын ӟус вылын нунокъёсыз пуко. Пыд азязы писэй изе. Памятникез Ижкарысь Гоголь нимо бульваре мунё театрлэн юртэз азе интыялозы. Синпелетэз вуоно арын песянайлы сӥзем нуналэ, 26-тӥ куартолэзе, усьтыны чакламын. Маин тунсыко луоз таиз нунал, корреспондентъёсынымы дасям иворъёсын ӝыт сюжетамы. Ӟеч луэ.